Nthawi zambiri zimene zimayankhulidwa m'misonkhano ya ndale zimangokhala ngati kufuna kukopa anthu kuti avotere adindo m'mipando yosiyanasiyana, kaya ndi president, kaya ndi phungu wa nyumba ya malamulo, kapena kansala kumene. Malonjezo ena sachitika, malonjezo ena amachitika. Ndipo mwa zina zimene ambiri amalonjeza ndiko kutukula moyo wa achinyamata. Achinyamata ambiri alonjezedwa zinthunso zambiri zimene pofika pano ambiri ena akuona kusintha moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, koma ena akuona kuti andale amanama. Izitu sizili chomwecho ndi Mulanje Central. Ndikutengereni mu dera la pakati m'boma la Mulanje kumene phungu wake ndi Dr. Kondwani Nankhumwa. Iwo polingalira moyo wa achinyamata, amayi, asungwana anakhazikitsa njira yophunzitsa achinyamata nkhani ya driving komanso nkhani ya tailoring and fashion designing. Pofika pano chikhazikitsireni ntchitoyi akwanitsa kuphunzitsa achinyamata opitirira 60. Kodi Mulanje Central Skill Development Center ikuthandiza bwanji achinyamata mderali? Awa ndi ena mwa asungwana amene akupindula ndi ntchito ya uterala umene akuphunzira pa Mulanje Skills Development Center, kumene akuphunzira nkhani ya tailoring komanso fashion designing. Achinyamatawa alipo azaka zosiyanasiyana, ndipo wena ndi azaka 17 mpaka natu ena zaka 42. Cholinga chokhazikitsa Mulanje Central Skill Development Center ndi kulimbikitsa achinyamata kukhala ozidalira pa ntchito zamanja zosiyanasiyana. Ndipo ena mwa amene apindula pa maphunzirowa akufotokoza motere. Zinanga ndinaida chime ndachokera kuThabwa ndi zaka 19. Maphunziro amenewa andithandiza kwambiri chifukwa pamene ndinalemba ine mayeso ndikangokhala, koma pakubwera kwa program imene tinapeza kuti ndamba kusoka peza kuti pano ndikufika pamene papa. Tasoka school uniform ya nyamata, kabudula wa nyamata, uniform ya nsikana, dress, skirt ya mbla skati ndi hafu. Ndikungowalimbikisa kuti sakuyenera kuthamangira banja, koma kungoyenera kungodzipezera iwo omwe okatochita. Komanso pamene angamve kuti Dr. Nankhumwa akupangisa programu ina akupena pake, akuyenera athamangire kumene kuti fasi zinthu zoti nzolipira ndi zinthu zaulere. Ndikuwalimbikisa asikana onse sikuti aziziyang'anira pansi pa zimene ali. Ngakhale ali ochepera sikuti angakanika kugwira ntchito yamanja, akuyenera kugwira ntchito yamanja kuti pena pake anawo asakwanisa kuwasamalira kusatengera aliyense. Uyu ni msungwana mmodzi amene ali ndi zaka 17, komatu pofika zaka 17 iye ali ndi ana awiri amapasa. Kodi kuphunzira ku Mulanje Central Skill Development Center kwamuthandiza bwanji ndipo kumupindulire bwanji moyo wake wa tsiku ndi tsiku? Zinanga ndine linezo ndi zaka 17, ndinachokera mu group kadere. Ndimangokhala pa khomo, ndinabereka ana awiri mapasa, ndimangokhala pa khomo pinzi mavuta, ndiye mwayi umene utatigwera basi ndinabwera kuno ndambokhala umaphunzira nawo. Ndikundithandiza pamene tasoka bwanda ya nyamata, ndiye kaunda komanso school uniform ya mkazi. Ndikuwalimbikisa anzanga kuti nawonso mwayi umene ukagwera asanyozere ngati ineyo nanenso kuyambira zimandivuta, koma pano tinafika saizi yokuti tazolowera kumabwera kuno. Nawonso mwayi umene ukagwera asanyozere abwere azaphunzire nawo. Apa tingophunzira machini sitinapeze sitidziwa mwina ngati kandama tingapeze kandama titakapangale mtiko wa machini panopandeti. Kuthokoza Nankhumwa wetenga anthu maeri ya muzimu azimayo kuti akangokhala masowa chochita kubwera kuzatiphunzitsa ntchito zamanja. Chocho kwa apitirize kwa asikana anzathu azimayi anzathu kuti nawonso akathe kupitiriza nawo kusoka. Mukhoza kuona kuti mu miyezi 6 asungwanayi waphunzira ndipo akulimbikira ndi kuchilimika, komatu akufunitsitsa thandizo la mashini kuti naye akhoza kukapitiriza luso lake limene waphunzira pa sukuluyi. Awa ndi ena mwa amayi amene ali ndi zaka 42. Iwo ataona kuti bizinesi yayesa ikukanika, adayesa nawo mwayi olembera ku Mulanje Central Skill
Development Center ndipo iwo akufotokoza motere. Ine ndi Abena Zabroni nimachokera mudzi mwa Waluma TH zaka zanga ndi 42. Ine chilichi ndimakhala ndikuyenda ndikugulisa geni ya Chinangwa koma ndikumaona kuti achikulira akusoka koma ndinali ndi chili choti ine kodi bwanji ndapita nawo pa telecenter paja ndikapita nawo kusoka siningasoke. Ndinabwera pano pa telecenter kuzaphunzira nawo kusoka ndipo nditafika madamu anandiuza kuti komatu mukuoneka kuti ndinu achikulire nawo zakuti ayi ineyo ndi chili chofuna kusoka ndipo madamu anandilandira Salaso anandilandira ndikuyamba kusoka kuti pakali pano zonse ndasoka nawo. Ine ndikulimbikisatu azimayi amene ali achikulire akuziderera kapena amene akukhala makomomu osowa chochita azipereke kwa bwana anakumwa amene akutenga wina aliyense asakuyang'anira mbali kuti uyu ndi wachikulire uyu ni mwana akugwirisa wina aliyense ntchito chifukwa kuti izizi zimene zikutipangisa kuti chosaife pa umphawi kuti siya pena pache sochipati magulisa Chinangwa tasiya kugulisa Chinangwa tipaotera alimi. Kufika na lero ndasoka kabudula ndasoka uniform imene ndatenga yasikana ndasokaso dress ndasokaso school uniform ya Nyamata ndasokaso dress lina ndasoka skirt ya ambulance chonchi papo onjezera pamepo napita kwa nkando ndakagula mapisi yanga a 3000 ndasoka madresi atatu nimagulisa ma 15 nagulisa 3000 ndakagula ndiyo kunyumba amayi ndi abambo pamodzi ndi ana tinaja njokera luso lana kwa basi makasoma ndapeza koma nkhawa ndiyoti madresi onasokera muno mukalasi kunyumba ndilibe machini kawa imene dinayo ndimene kuti tikachoka pano tikapita kunyumba nanga tikagwira pati foti machini tilibe. Inetu ndi athokoze amola pamodzi ndi aphunzitsi amuna amene ali anyambalo pobwera mkalasi muno sanawerengere kuti ndife akulu koma tosefa amatitenga ngati ana asukulu potiphunzitsa ndipo maphunzitsi amene ndi aulemu amatilemekeza samatitenga ngati ife tachokera ngati kuna kwache koma amatitenga ngati anawo komanso tiathokoze anakumwa chinthu chimene ali nacho kutiphunzitsa akutichosa pena pache pa umphawi ndikutisiya pena pache ngati dress tasoka ndikugulisa 15 kunyumba sopo tamutani tampeza asatiphunzitse ife tokha komanso akalowe m'mizi akatengena achikulie ngati ife tomwenso abwere pano aphunzire kuti nawonso siku lina azayembera koma luso ilisirawo koma ndidatulayi. Nyamakazi ndilibe siku loyamba ndinaye ni nyamakazi koma panopo pamene nangoyamba kupalasa chonchi nyamakazi anandithera nimapalasa sokupanda mutolunalire. Mulanje Central Skill Development Center ikuthandizanso azathu a ulumali osiyanasiyana awanda amodzi mwa amayi amene ali ndi ulumali wa mwendo pamene tunena pano iwo akwanitsa kusoka komanso kupindula ndi uterara umene aphunzira pa Mulanje Central Skill Development Center. Zinanga ndine Finance Maunga ndimachokera muzi mwa Ndala TH ndipangisa kuphunzira nawo nkhani ya uterara chifukwa ndine munthu wa disabilities amene ndimakhala kumudzi koma chipangiso china chilichonse chimata kundiswa ndikothekera kuti ndingathe kupapeza chithandizo. Bwana atabwera kusankha anthu mamizi kunazapeza kuti nazachita nawo mwayi kusankhidwa nawo komabe ngakhale ndikabwera nani munthu oziderera kuti pamene ndilili muzikatheka koma mwayi ndabwera kunoko ndayamba kuphunzira naona kuti zinthu zothekera china chilichonse ndithu chiti chothekera ndipo ndaphunzira zambiri pachifukwa chakubwera kunoko. Vuto la mwendo mwendo wangawu machepa balance pambiri komanso soso umene umafika pasi nimayendera mbali imodzi zala zokha. Ndasokapo ndithu zinthu zingapo ndasokapo ma half pilot magwanda anyamata makabudula komanso school uniform madresi takati kusoka ndithu pompano. Mawu yambirira opita kwa aphunzitsi ndikufuna ndiyambira athokoza maziphunzitsi amene tinali nawo munomo kuti maziphunzitsi agwira ntchito potiphunzitsa luso muchina chilichonse sanawerengere kuti uyu ni ndani kapena uyu ndioneka bwanji koma tonse amene tilili muno amatitenga chimozimozi monga ngati ana sukulu ndipo luso alichita mwamphamvu panalibe kuti kalipira muchina chilichonse kapena kuti opyesa komano amatiphunzitsa muchimozimozi monga ngati ana sukulu mpaka na luso lathu ndikufika point yothekera. Mwachiwiri ndikuthokoza abwana kuti ineyo komanso mene nalili kukhomo zimasowekera chipangizo china chilichonse kapena mwayi oti ndinganatha kuphunzira nawo ntchito ngati zimenezi koma kubwera kwa bwana ndaona ngati mwayi ineyo moyo wanga ndithu uli kothekera ndipo ndi moyo wachimwemwe kwambiri polingalira kuti pali anzanga ena amene ali soma mizi a disability ngati ineyo amene amasowa mwayi wotero
ndoti abwanawo tukapempha kuti anzanga sena salama miziyo oti achitireso chifundo kuti mwina kathe kuchitapo mwayi ukapezekera malo ano. Ndingothokoza abwana kuti zimene apangazi Mulungu awadalise kuposaposa ndithu. Zinanga ndinesinati misomali kwathu ndikwakadewere ndi zaka 25. Ineyo moyo wanga wasintha ndipo mokongo asimembekezera kuti ndingapange zimenezi. Ndimangoona matera ena amene amakhala pa khonde ndimangoona ngati zintchito zimezi za amuna okha. Koma kubwera kwa kundwanira nkhumwa akwanisa kutenga azimayi oso azochita makomomo kuzatiphunzitsa. Ndikukwanisa kusoka school uniform ya anyamata komanso ya asikana ma design yosiyana amene ali pano pa fashion. Komanso tasoka mahafu tirauza sonkhoza kusoka ndithu suti ino kuvala. Ndikafika kumuzi kwathu moyo kakhala osintha chifukwa mwene ndeka sindingakwanise ndiyenerabe kupemphesa chithandizo china choyenera kupeza machini oti ndingakhale pa khonde kwathu zikasucho so achanga chimene chonse zikapezera mmene sopo chokudya komanso ana ena azibale wanga osowekera chithandizo chathu chikapezekera mmene. Zina anga ndinokuleta chale ndimachokera kwa Gumbo. Zaka ndinazo 29. Ife taphunzira zinthu zambiri zosoka. Tikanakhala kuti tili kumuzi sibwezi tikuziwa. Koma nakhumwa wapanga kuthekera kutitenga mmakomo nkubwera kuno kuzatiphunzitsa. Pamene makolo athu sakanakwanisa kutilipirira masukulu osiyana analibe kuthekera ngati kumeneko. Koma ife tatenga chinthu cha mtengo wapatali nakhumwa kubwera mmamizimu kuzatitenga kubweresa ku sukulu komeko. Zinanga ndile mali ya Mulajabu ndachokera kwa Kachengwe. Ndi zaka 26. Atithandiza kwambiri chifukwa zinthu izizi zinali zosowa kwa zaka zonse zimene takhala. Kwambiri tinangophunzira sukulu kumano timangokhala timasowa upangiri weni kuti tingakwanise kuziwa ntchito ya manja ngati chifukwa cha zophoka zina ndi zina zimene timakumana nazo mmakomo. Apapa moyo wathu usintha titi wasintha kale chifukwa pano pamene tinayambira kuphunzira za tailoring pali anthu ena amene amakhozabe kumatiyesa mmakomo kuti pasa tizovala tiwiri titatu kuti aone kuti kodi phindu lathu timene tikupezapo ndi chani kuchoka pa nthawi imene tinayamba kuphunzira za tailors. Njebe phindu tamba kuliona kuti ma 200 okha tamba kudya ngakhale tisanatuluke bwinobwino mano tikuthokoza kwambiri kwa chimenechi. Ife kwathu ndikuthokoza kwambiri chifukwa kuli anthu ambiri kuli achinyamata ambiri amene mwina akungokhala komano ine nachitenga chinthu cha mtengo wapatali kuti mwayiona ndigwera kuti ndidzaphunzire kunoko tera. Ndikuthokoza kwambiri kwa chisomo chimene chocho komanso abwana ndikuwathokoza kwambiri kwa cha luso la manja limene anatibwesera pakati pathu. Ndi zinthu zosowa kwambiri komanso sitikanakwanisa ngakhale makolo anga sakanakwanisa kuti akwanise kundilipirira tailoring zifike pamene zililimo. Ndikuwathokoza kwambiri abwanawo pa chimene anatipangirachi. Zina langa ndine Eme Robert ndimachokera muzi wa Kachengwe Chikumbu Mulanje. Maphunziro amene anthandiza kwambiri chifukwa apapa ndikusiyanisika mmene nalili mbuyo muli pano. Apapa ndi luso losoka anankhumwa atiphunzitsa kusoka mwaulere ndeno apapa ndikangotuluka pagala imene iyi ndikapeza chochita chosasowekera kanthu pakhomo panga. Kwena ndikuwalimbikitsa kunena kuti izizi ndi zaphindu. Ndifuna kuti mbuyo pamene timayamba ife kumene anthu amanyoza kuti abwana nankhumwa akupangira kampeni sizingapitirire angotemba for campaign komano apapa anthu akusilira. Tifuna kuti ndi luso tikasoka kuno kuti chinthu tikakaonesa akumasilira kuti zimene mwapanga ndinu zinadi zonadi ndeni kuwalimbikitsa nena kuti kunoku kuli luso lambiri. Tifuna kuti maziphunzitso amene analemba pano pa ntchito akuzipereka ife kuti phunzitsa moyenerera. Ndipo nasoka kale kabudulaso wa sukulu wa mwana wanga nasoka kale dress la mwana wanga nasoka moto paso timakastoma ngono sotumalandira yetu. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa aphunzitsi amene akuphunzitsa ophunzira pa sukulu ya Mulanje Skill Development Center akufotokoza motere. Dzina langa ndine Misemola amene ndimayang'anira pa Mulanje Central Skills Development Center. Pamene pali maphunziro a tailoring komanso driving. Koma papa tikupanga za tailoring amene tikuyembekezeka kutuluka pa 22 March
ndikutuluka ndi ophunzira amene tinayamba nawo, tinayamba ndi ophunzira 63, kutuluka ndi ophunzira 45, mnyamata mmodzi, azimayi atsikana 44. Kohoti yoyamba nayi ndi anyamata atatu, atsikana analipo 15, imene inayi ndi ana 18, koma wonse akuwatulukira limodzi pa 22. Inayamba pa 7 April 2025, inayamba pa 7 September 2025, yomwe ikutuluka March. Kumbali ya maphunziro auterala anthu amabwera asakudziwa kena kalikonse, zoti amachita kuyamba konkuno, kuyamba kuphunzira ndi mwina kugwiritsa ntchito mapepala, kena kumapita kwa nsalu, kumadziwa kudula nsalu. Materials omwe amagwiritsa ntchito ndoti amachita sotipezera abwana nakumwa, ndi amene amayipanga sponsor school. Materials iso amapanga sponsor ndiwo. Palibe mwana amene amagula materials yekha, aliyense amachita kupasidwa materials ophunzirira pa school company. Pamene apa tikufika kumapeto, kona kuti aphunzira kusoka kwa china chilichonse. Kuyamba kwa pepala, nazasoka half petticoat, kabudula wa mwana, school uniform, zosiyana zimene aphunzira. Yapa kumapeto kwa 6 months yawo yomwe akwanisa kuphunzira china chilichonse, ndi akuchitidwa graduate apa kuti aliyense akakhale okazimirira pa yeyeka. Zina yanga ndine Catherine Hale, ndimachokera muzimu wa Tambate, mabuku aboma wabwera Mulanje. Ine pano pa moyo wanga wasintha chifukwa amene ndimayamba pano simadziwa china chilichonse. Machini alimangoona pakhonde pa anthu koma simadziwa kuti kupalasa amapalasa bwanji, nanga kuyimisa machini amayimisa motani. Koma nditangowamba pano chilichonse ndachizindikira. Ine zikandithandiza chifukwa kuti ndikhala ndili ndi machini yanga, ndikakhala muofesi mwanga kumazilamulira ndekha. Ine tingathokoza abwana akundwa na nkhumwa kuti Mulungu apase moyo wautali, zimene atichitira apitirizenso apangira anthu ena amene akubwera. Ndi khumbo komanso cholinga kuti achinyamata a Mulanje Central apindule ndi uterala komanso driving. Phungu wa derali Dr. Kondwani Nankhumwa anakhazikitsa ntchitoyu kwa ulere, kupereka mwayi kwa achinyamata kuti akhoza kuphunzira uterala komanso driving mwaulere ngati njira imodzi yothokoza anthu a Mulanje Central.